Elisa Mi ha strago il cucchetti I'm so bored I'm so bored I hope I'm home I'm so bored Hello Hello, Papa Porras Pukwaje I'm so bored Nongo ngevo Kwanye watu no ngevo Emi, weu po humu Yane, ko humu Mezanka kuja Arana atawa kutoka sahi quieres Sì, non è un po' come, non è un po' come. ok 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 yes a few moments later ok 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.